Halleluiah. Halleluiah. Tuni Topa nong hehpih inah pawlpi mi neu pen pan lian pen dong mimal kim cidam takinah i omte ahi zonginah biakbuk siangtho a zuante ahi zonginah Topa in i om omna ciatah hong kem ahih manin i biak Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni inah hih mai-ah kong din theih nadinginah cidamna hong pia, hun manpha ngahsak i biak Pasian tawh lungdam ka ko a, tua khit cianginah hun om lo pipi hong seh ahi pawlpi kem siapa tungah nakpi takin lungdam ing cih lungdamna ka ko hi. Ka siam man hileh hong ding het lo ding hi. Lai Siangtho zong mi danin zong a kisim zo hi lo inah thunget khawng zong a kihahkat zo hi peuhmah lo hi. No mai-ah kong din lelna hanginah Lai Siangtho a sim zo le Pasian tawh hun a la zo pen note hi zaw uh cin a. Ni khat ni cianginah kham lukhu hawm tak ciangin zonginah ko a mai-ah dingte sanginah Pasian a it note in tampi tak na san zawk na mel uh kithei lo hi. Halleluiah. Pasian maipha zonginah Pasian tungah lungdam a ko zo tawntung ding mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Kong gen khial om le mawhmaina hong pia unla. Pasal no in thusuak hong ci kei unla maw, keima ka lungsim a thusuak. Hun tawm hong zang ning inah ka hun zat ding nai khat bang e le minute 15 khawng zang ning, tua khit ciang ka lungsim hong suak le la peuhmah e. Worship ten hong makaih hen la, kuakua in hong makaih uh zong phamawh lo. No worship te thu thu. Pasian maipha zong khawm in phatna biakpiakna nei khawm ngeingai le ut veng aw guai. Halleluiah. I vekin Pasian maipha zong khawm in i suakta amau hong makaih bangbang. Worship te lam pan worship te thu thu hi hen la. Tua khit ciang a tawpna padal thungetna tawh hun mansak ning mete. Ging lo nong sak pong la kiging lua kei sa a om zihziah de. Ahi zonginah ka lungsimah hong suak le la peuhmah e mete. Dia kong cih dan mah, pasal no thusuak kong nei se na ci uh leh. Pasian kiang pana thusuak cih dan, mite dan thusuak hi lo in ka lungsim sungah om pulak ing maw. Hai inah tuni-in kong pulak nop inah thulu khat kong koih gemgam a, lampi man cih. Halleluiah. Rom a lian 10 a neu, Rom laikhak a lian 10 a neu 3 le 4-na bulphuh nuam ing. Hong sim masa ning. Ka deih bulpi pen ni na le a lian 4, a neu 4-na tua hong sim ziau ning aw. Bang hang hiam cih leh upna a nei mi khempeuh Pasian tawh kipawl theih nading Khrist in thukham a beisak hi. Pasian kammal a za ngai mimalte tungah Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. A Lai Siangtho siate kuamah peuh in amau cih dan tu khuh ni cih hi tuan lo inah, ka et tak cianginah hih a Kawl lai sungah tha ka ngah mahmah pen bang hiam cih leh, upna a nei mi khempeuh Pasian tawh a kipawl theih nading Khrist in thukham a beisak hi. ပညတ်တရားသည် ခရစ်တော်အားဖြင့် ဆောင်လျင်ခြင်းရှိ၏ ci e mate. ZIV bang hi leh bang ci a, thukham mong in Jesu ahi hi ci a mate. Thukham beisak hi ci lian lo in thukham mong in bang ci ni a, na khempeuh a kicinna Jesu ahi hi ci-in ah hih munah na gelh hi. Bang hangin hih hong teel kei hiam cih leh ka lungsim sungah bang ci dia, hih hehpihna i Topa Jesu sung bekbek ah na khempeuh a kicin lam pen ka pianthak zawh bang ci dia, kal khat khit kal khat hong teelsak semsem e. Pianthak cih lam bel zong bang ci dia, ei zong hi kisa mahmah, siangin gen leng. Mi khat i pulak loh hangin ah, zu ne sa ne a vak khat ahi zongin ah, ei zong zu kine sa, kum tampi mi sang zong kihoih lo zaw, tun zong hoih zaw peuhmah khang. Ahi zongin ah i lungsim sungah a bang ci a dia le hih teh piangthak lo hi dia le cih khawng, bang ci a i lungsim sungah tua dan khawng om mawkmawk e maw. Ahi zongin ah na khempeuh Pasian hong hehpihna hang bek hi guai. Pasian kammal tel a, Pasian hong itna, hong it masa, Pasian hong itna tel taktak leng maw guai. A kammal sungah na khempeuh i zawh lam, Jesu zawhna pen ei a ahih lam Topa in hong telsak semsem hi. Halleluiah. Haksatna Pasian deih lohte amau sila a taitai ding hi lo a, Jesu zawhsa ahih manin ah tuate i a uk ding hi lo in ah, tuate a uk ding hi lam pen Topa in kal khat khit kal khat hong telsak semsem in ah, hehpihna sungah i nuntakna le na khempeuh Pasian hong hehpihna hang tawh kigual zo hi cih Topa in mimal kim a telkim dingin thupha hong pia ngiat ta hen. Paul in ah a mipihte kiangah a gen mah bangin ah, nang le kei tungah hong Topa in a kammal tawh hong gengen lai ahih manin ah, nambat khatna pan, sanggamte aw, i mipihte in hotkhiatna a ngah nading deihsakin lungsim takpi tawh Pasian kiangah thu ka ngetsak hi ci. A mipihte le bel amau Pasian teelte hi. Pasian a bia mahmah, a nuai-ah bang ci a, hotkhiatna ngah nading Paul in deihsak mahmah. A nihna, amaute in Pasian a kin mahmah lamtak uh thei-in teci in ka pang ngam hi. Ahi zongin amaute in ama lampi kin kha lo uh hi ci. Amaute in Pasian kin maw kin lo, Pasian nak kin mahmah hi. Paul mahmah in zong teci in ka pang ngam hi. Amaute in Pasian nak kin mahmah, Pasian maipha nak zon mahmah uh hi. A tang khatna, hotkhiatna ngah ding deihsak hi. A tang nihna, Pasian thei lo maw? Thei lua. Kin lo maw? Nak kin lua. Kin mahmah uh ahih manin teci in ka pang ngam hi ci. Tang thumna, amaute in Pasian tawh kipawl theih nading lampi man thei loin amau theihtawmna tawh hanciam kha uh ahih manin amah tawh kipawl theih nading lampi a khun zui kha lo hi. Topa in a khun lampi na hileh singlamteh tungah a tapa Jesu a um mi khempeuh Pasian tawh kipawl theih nading Khrist in thukham a beisak hi. Khrist in, Jesu Khrist in ahileh a kicinna ahi hi. Halleluiah. Ei hih theihna, i hoihsak thu khat le nih, hih tawh Pasian maipha zong leng, hih piakkhiatna tawh Pasian pia leng lungkim inteh. Ahih kei leh a hoih penpen kei ci le sa deihna hi teng, Pasian maipha, Pasian lungkim teh cih i zul leng, Pasian lungkimna taktak hileh na sungtawng pana Jesu sepsate um a, hih pen kei a ding hi. Nisimin kan nek theihna Jesu a hi. Gupkhiatna bek hi lo in ah, ka tuidawn theihna, i gen zel mah bangin, ka awng pai theihna zong Jesu hang bekbek hi cih i tel taktak ding pen Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. Upna i cih tak ciang nam tampi om a, a yang in ah, hih munah upna gen taktak, a gen upna in ah bang hiam leh, i lungsim a na khempeuh i khentel theihna ahi zongin ah, i khuapawk theihna, hoih maw hoih lo maw cih, tua tungtawn ah, tua lungsim tawh Jesu i up taktak ding Topa in a deih ahi hi. Halleluiah. A nuai-ah hong gen suk lai. Moses in hih tangthu hong gen ciang, aman Moses thu tawh hong genteh lai. Moses in zong thukham hangin, aina, tang ngana, Moses in a laigelhna sungah thukham deihna bangin a gamta mi khempeuh nungta ding hi, ci-in thukham zuihna hangin Pasian tawh kipawl theih nading thu a na gen hi. Thukham pen beisak, nawlkhin cih dan hi peuhmah lo in, thukham zuihna hangin Pasian piak hi mawk ei zia, perennial mate. Hih pen Pasian in beisakin maimangsak cih hi peuhmah lo in, hih a zui zo khempeuh, hih a deihna bangin a kalsuan zo khempeuh nungta ding hi a cih tak ciangin ah, Moses amah tawh hong genteh, kuamah nungta zo lo hi ding hi ven mate. A zom a bang na ci lai a. Ahi zongin upna hangin Pasian tawh kipawl theih nading thu a genna ah, vantungah kua va paito ding a, ci kei unla, leinuai-ah kua va paisuk ding ahi hiam zong ci kei un, ci hi. Tua ahih ciangin, tua cihna pen vantung panin Khrist a lasuk ding le sihna panin a thosak ding cihna ahi hi. Tua bang a cih ciangin Pasian thu pen nai mahmah in note kam sung le na lungsim sung uah om hi a cihnopna ahi hi. Halleluiah. Hih Jesu, Paul in a mipihte a deihsak lungdamna thu pen a gamla om peuhmah lo hi. Thukham beisak a cih zong pen, a thukham pen na sungah Jesu in zo khin ahih manin ah, itna na neih leh thukham khempeuh zo hi teh ci ahi ve. Hih thukham pen na up, Jesu na up taktak leh hih pen nang sungah Kha Siangtho in hong koihsaksa ahih manin ah. Halleluiah. Hih thukham ah zopa na hih lam kitel lecin maw guai, lungdam a lamlam ding lo ngal a dang om peuhmah lo hi. Pasian maipha zongah Topa tungah lungdam kohkoh ding lo ngal a dang om peuhmah lo hi. Halleluiah. Jesu pen Topa hi ci-in thei mite kiangah genin, Pasian in sihna panin amah hingkiksak zo hi ci-in na lungsim sungah na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah ding uh hi. Halleluiah. Topa thei taktak, Jesu hotkhiatna, kei hong honkhia pa hi ci a thei taktakte mawk om khong thei het lo hi guai. Ahihna khempeuh tawh Topa tungah lungdam ko hi. A bangkimah Topa hang bekbek hi ci zo hi ei. Mite gen a nung pana i zuih ziauh ding le i ngaih ziauh pen ol napin i lungsimah Topa nambat khat ka bangkimah Topa i cih ding pen mi kimin baih kisa khol lo hi. Ahi zongin a hal Jesu in Topa hi ci-in mite kiangah genin mate. I lungsimah i up, i uppa i kam mahmah tawh pulak leng mate. Bang cia? I lungsimah i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kamin i genna hangin hotkhiatna kingah hi. Halleluiah. Minute 10 pai nai lo. Hih thu gamlak vakna tawh hong gen nuam lai ing. Gamlak vakna lian 21 i theihtheihsa gamlakah Moses in sumngo gul a khaina thu mate. Gamlak vakna lian 21 a neu 6, 7, 8 pan en suk leng. Tom Kim Cing. Worship te hong kithawithawi uh maw? Pasian maipha zong khawmin hong tan Topa phat ziahziah ding. Halleluiah. Gamlak vakna a lian 21 a neu 6 panin ah hong hatsuk nuam ing. Tua ciangin Topa in mite lakah gulgupha khat khah a, tuate in mite tu-in Israel mi tampi a si hi. Moses kiangah mite hong pai-in Topa in nang hong gensia e, Topa le nang hong gensia in kampau kha ka hih manun ka khial uh hi. Kote kiang panin gulte a lakkhiat nading Topa tungah thumin a ci uh hi. Tua ahih ciangin mite adingin Moses in thumsak hi. A gukna, tua ciangin Topa in mite lakah gulgupha pha khah a, tuate in mite tu-in Israel mi tampi a si hi. Gul in a tu, hih tangthu pen i telsa, tel ci ta i ta kei sang a tel zaw vive uh cin mate. Santuipi lam manawi in ah hong pai tak uh ciangin a makaipa uh le Pasian tungah phunsan uh hi. Bang hangin kote hih sehnel gamah a si dingin hong paipih na hiam? Bangci a, Topa nisim a vakna ante nangawn zong ka ki uh hi ci lai hi mi munah. A cih tak ciang Topa na kheh mahmah in, khasia mahmah in ah, amaute a dingin ah a sih theihna in gulgupha khah i telsa mate. Ahi zongin ah hih munah tha ka ngah mahmahna khat ah bang, Moses kiangah mite hong pai-in, sorry. Topa tungah thum hi a ci uh hi. Tua ahih ciangin mite a dingin Moses in thumsak hi. A lian 8, a neu 8na, Topa in Moses kiangah, gulgupha tawh a kibang sumngo gul khat bawl inla, khuam khat tungah khai-in, gul in a tuk mi peuhmah in tua gul a et ciangin hing ding uh hi. Halleluiah. A neu 9na zong, gul in mi khatpeuh a tuk leh amah in tua sumngo gul en in hing ding uh hi. Halleluiah. Hih munah gul in a tuk mi peuhmah in tua sumngo gul khai a et tak ciangun ah hing ding uh hi. A masa, gul in a tuk mi khempeuh si pahpah hi, mi tampi si ding ahi ve. Ahi zongin ah Topa in sumngo gul khaisak in ah, siaten gengen sam a Jesu etsakna hi a, gul in a tuk mi peuhmah in a et tak ciangun ah hing ding hi. A si mite nangawn zong pen dam ding hi lo in ah, a si mite nangawn zong sumngo gul lam a et tak uh ciang nungta ding, hing ding a cihnopna hi. Halleluiah. Jesu na up taktak a na hih leh hih munah sepna ta khat zong pang lo in ah, amah a en mi khempeuh, amah a um mi khempeuh in nuntakna, a si mite nangawn zong hinna ngah hi ci a gen nuam ahi. Halleluiah. Halleluiah. A beisa uh na, a kona uh, Pasian a kona uh, a masakaipa a kona uh, Topa in tuate en lo in ah, hih Jesu lam a nga peuhmah, Jesu a en peuhmah in nuntakna, hinkikna ngah ahih manin ah, i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Halleluiah. Khai, hong pai toto o, worship te, kuakua teng pai ding hiam? Ka tawp nadingin ah David le Obed Edom tangthu hong gen nuam ing. Khang Tangthu Masa a lian 13na. Hih Obed Edom tangthu pen David in pen Pasian hih hun lakhang kah to bo maw guai. Thukham singkuang pen Pasian zah in a ngaihsut in ah, Pasian mai a cih nak leh thukham singkuang mai a gen nopna hi in ah. Thukham singkuang pen David in ciahpih ding hong vaihawm tak ciangin ah a tangthu a i seihsa hi. Abinadab inn panin ah hong lakhia in ah, Uzzah le Ahio in ah lenghawl pan hong hawl in ah hong paipih, hong paipihpih in ah, Onan an cilna mai hong tun tak ciangin ah a gante hong muktuh in ah thukham singkuang hong puk dektak hi. Tua ciangin Uzzah in hong lenkha ahih manin ah Topan a thah tak ciangin ah David zong lau in heh in ah khasia mahmah hi. Tua tak ciangin ah bang hangin ken hih ka innpi ah, ka khuapi ah ciahpih thei ding ka, Jerusalem khuapi ah ciahpih thei ding ka hi hiam ci hi. A lung hong lungkim lo in ah Pasian tungah a lamdang khat in gen leng Pasian tungah hong khasia mahmah mai hi kha ding hi. Ahi zongin ah a khasiat tak ciangin ah ciahpih thei kei ning ei ci in ah Obed Edom in ah hong nusia hi. A nusiat laitakin ah a gelsa zong hi peuhmah lo in ah, amau lam pan a lam khat in ngaihsun leng simmawhna tawh tua teng a koih phot ni ei ci ahi zongin ah David in Pasian tungah lungkim lo ahih manin hih thukham singkuang pen Obed Edom in ah hong nusia hi. Kha thum sung bekbek hong nusia sungin ah Obed Edom hauh cihtak hau in ah Pasian in thupha nakpi takin a piakna thu Khang Tangthu Masa 13, 14, 15, 16, 17 dongah Samuel nihna a lian 6 pan ahi zongin ah en suk leng tua sung teng a om in ah, Pasian in thupha nakpi takin hong piak tak ciang aman zong khatvei hong ngaihsuk in ah hih thukham singkuang ciahpih kik ding Jerusalem ah, Jerusalem khuapi ah ama ding a lamsak biakbuk ah ciahpih kik ding ci-in hong ngaihsun hi. Hong ciahpih cin hi. Hong ciahpih tak ciangin ah, oh, Obed Edom in nidang lai-in ah, tuma kha thum lai-in ah deih lohna tawh kei dang kikoih hi mah ta se leh tun thupha ka san tak ciangin ah hong kilakkhiatsak hi ci peuhmah lo hi. Hih munah kongcing dingin ah David in Levi-te tawh zong lasak ding siampite ama hih munah a sehna pen kongcing dingin seh hi. Tua bek tham lo in ah la makai ding, tulai bang le worship makai ding ci mai ni, a thu ah amau lasakna tawh, daltuahte tawh, pengkulte tawh, amah Levi nam, siampi nam, a nam nam a om ahih ciang David in kongcing ding le la makai dingin seh hi. Ka gen nop bulpi in ah a lungsim khempeuh tawh Topa hong zong in ah, aman hih thukham singkuang pen a inn sungah, a lungtang sungah hoihtak sang in ah, thupha sang mahmah ci-in mite na muh tak ciang lakkhiatsak. Nau sungah i Pasian hi maw, Thuciam Lui sungah thukham singkuang pen lakkhiatsak, khasia peuhmah lo, a kikoihkoihna mah om lai veve hi. Kongcing ah koih om lai, la makai ah koih om pai toto. A lian 17na en suk leng Obed Edom le a innkuan le a behte 68 pha hi. Picing mahmah uh in ah, la makai sungah, a tua suk 17na sung bang la makai mah in ah David in na seh lai veve hi. Topa inn sungah nuamsa uh hi. Thupha sang uh hi. A innkuan in pungcing uh in ah Pasian sungah nuamsa mahmah uh hi. Mimal kim Topa sungah thasan in Pasian mah i lungtang sungah koih in Pasian maipha mah zong teitei ni. Topa in a hun cin ciangin nang le kei Jesu hang bek in thupha hong pia ding a, a maipha hong musak ding a, a thupha ngah innkuan hong i sak ngeingei ding hi. Topa mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Ai, Pasian maipha zong khawm ngiat lai ni. Halleluiah. Hai, a mailam i neh ve niam? Kinaitakin Topa i pahtawi khawm ni, pai vu. Kinaitakin Topa pahtawi khawm ding. Hong kuankhia vo, hong paikhia vo, Topa pahtawi khawm ni. Ute naute, leitung khuahun luanzia khawng i et ciang maw, cidamtakin Topa phat den ding cih hun om thei lo. Amen. Ut mahmah taleng i phat loh, i phat zawh loh, i phat theih loh hun hong tung ding hi ta. Topa phat ding.